Meic guayna ta thuanc riu e. Kaneimei guangc nunc 4 tuang 2 khou kumna hy e: Olive thau han akhatna hamhna baihmei maek khe. Maipui tei kakhou ramh khatna sini maekmei rui ramh sw khang thay mak bam khwan e. Maekmei khou na tei kamei how bam khwan e. Tiki Elija rui karam maek khou na tei howlou bammei khou rui, katuang han launa khou thau katitna nai bammei tei how ndun khang swlou the. Asei kum thu, aniu khou maekmei kaanv khou tei hamhna nai bammei khou tei howlou thay khang aniu lung ta ntanlou khou, gatmei khatni maekmei tuang kungmei khou tei lunghlou khang mpeyna chiu e. Tiki Ravguangc baanvbaeng hei aniu khou katitna naimei khou tei rui guang tuang e. Maekmei nkowmei kaanv khou aniu ramzau tei tii kalaina thuanckumei lev lwmmei lou pwkhou, aniu tuang machun tei mbu thau puni e. Asei kum hei lungning sing rui thuancku chada thau khou, tingmik pum Ravguangc rui nthiampu daipu aniu khang tiiloumei tei hikeylou khou, hei tei Ravguangc rui katuang lam gaymei khang akumhna piu ni cho twmei dinclou khang Ravguangc khou huayney khou, thiammei katitnamei katuang kaipat tei Ravguangc rui tiking patlou ngam e twmei aniu amuh ri khou, kaganv rey patna nkingloumei guayna ta thuancku the. Mathiu tu thuanziu adaw khay e. Kaniabou Chawangmei padum 4 gu paren 2 ka heichiuziu raw khay e. Taki sali puay khat se makziu wa di ha e. Meipui khat siniw pakhu wa di habou zaengniw wathak thiura ha bam niw e. Kahabou ga ronna pa phui bam niw e. Tiudi Elisa niw kahabou ga ronna se ngaw khay bambou gasu pagu thau puayna bambou se ngaw ra pilian khay de. Theikumra aliu khu ga kahabou makziu kabambou ga ngaw khay sira aliu lungchun tu pada khay khe. Watbou khatdi habou gu kakungcbou ga se lungkhay ra deziu kha malay e. Chiudi Rapiu benpa hei aliu khu puayna kha kabambou gasu niw wangbou e. Kahabou wan ga aliu gu phui se pi kali khaiziu thuanckiubou nai malumh khaibou ga aliu gu lungchun se nkiu khang rabou e. Theikumra lungchun pasing lam sw thuanckiu pada sw khe. Tingmik machang Rapiu niw siam ta di, kadibou ta di, aliu leng pikhaibou se ravkum khay khe. Sise Rapiu niw pagu paramba wibou leng dechiuziu thinpiu ralo tiubou dinc khay ra Rapiu ga kakheng thiu khe. Siammibou puaynabou pagu kalenc se Rapiu niw pi nking pat khay sui e tiubou aliu mangai mak khe. Pawan rai patziu nking khaymei hina tu thuanckiu de.